Sa ni bula, ni bula, vinaka vakalevu na sema mai, dou bula vinaka. Dou bula mai Niusiladi. Dou bula, dou bula vinaka mai i Merika. Dou bula vinaka na sema tiko mai na Takola e Loma. Dou bula vinaka na Takona Lavo. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei kemuni na veiwekani ni vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Qo sa oti tiko na 6 ena 5 na miniti mai Viti. Vavinavinaka tiko yani vei kemuni na veiwekani ena nomuni sema tiko mai na vula oqo, na vula o Okotova, se vula i Balolo Lailai. Me vaka au vakamacalataka tiko ena vica na macawa sa oti, sega tiko beka na balolo mai Namosi, ia, e toso tiko ga na balolo ni veitalanoa ena vula oqo, na vula o Okotova. Oqo na vula tiko e Balolo Lailai, me vaka eda kila tiko na noda vula vakaviti, toso tiko na veitalanoa ena vuku ni nodra sureti tiko mai na veiwekani ena vanua vakaturaga o Namosi. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa sema tiko mai na veitalanoa ena tekivu ni vula oqo, eda gade sara vakayawa ina Raiyawa. Oti ya sa da qai gole tiko na veikorokoro ena loma ni vanua o Namosi. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na loma tale ni rua na macawa mai qo, e levu tale tiko era na sureti tiko mai mera na gole mai. Na macawa ka tu mai era levu tiko na qasenivuli, me vaka o Namosi dau kilai levu tiko ni ra levu kina na qasenivuli. Vica tale tiko ga na nasi era na sureti tale tiko ga mai mera mai veitalanoa. Ko gona kina vei kemuni na tiko ena tabana ni vuli, mo ni sema tale ga mai na macawa ka tu mai ni ra sureti tiko mai vica na turaga kei na marama era vakaitavi tiko ena tabana ni vuli, era na mai vakamacala tiko ena ivatavata oqo ni Talanoa with Doctor T. Ia, ena yakavi vinaka nikua, eda marau ni tiko vata kei keda na keda maliwa nikua e dua na gone yalewa ni Namosi, e vakaivola ena tabana ni lawa. Da marau sara kina vakalevu ni ena yasana o Namosi e levu na kena cauravou, na kena gone yalewa, na turaga kei na marama era matataka tiko mai na veitabana kece ena vanua ni cakacaka ena noda vanua. Au kila ni o Namosi e vanua era tu kina na veitaledi eso. Dua na ka keirau marautaka ena vula oqo ni keitou veisureti vei vuqa era na, vei ira na veiwekani lelevu era ciqoma na neirau kerekere me ra gole mai me ra mai talanoa. Ia, ena yakavi vinaka nikua, me vaka au sa vakamacalataka tiko ya, e sa tiko qo na keda maliwa e dua na noda vulagi ka matataka tiko mai na ulutaga ni cakacaka ena tabana ni lawa. Gauna oqo e sema sara tiko ga mai o koya na tauni rairai totoka o Nadera, ena koroturaga mai Suva. Da marau sara kina ni bulabula vinaka na marama oqo. Me vaka ni sa raici koya tiko qo ena retio yaloyalo, me sa na vakabula sara vua. Bula nako raivagu Rosalinda Lovo Walolo. Bula vinaka Raivaqa, vinaka na veisureti mai nikua, vagalo nikua. Isa, manako, manako vakalevu sara Raivaqa na nomu ciqomi na neitou kerekere, mo bau tu mai, bau mai meda mai veilagoyaki mada na, da mai veiwaseitaki e valu na ulutaga, vakauasivi na ulutaga qo ni vuli, e? Me vaka daru veiwaseitaka tiko na i Raivaqa na bibi ni vuli, vakauasivi sara ga vei keda na marama, vata kei keda na gone yalewa da vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Na bibi ni noda vuli, ka meda vakaotia na noda vuli. E rawa ni da tekivuna, e so e sa yaco tiko beka vei mama, so sa ra mai cegu koso toka beka, rawa ni ka beka e cegu taro toka beka. Ia nikua, da na mai rogo italanoa kina se na gaunisala cava mada e rawa ni da vakamuria meda tekivutaka na noda vuli, ka da laki vakacavara. Ia, se bera mada ni da gole na ulutaga ya, Raivaqa, vakabula mada vei kora na veiwekani era vakarogo tiko mai na gole nikua. Io, ni bula vinaka kemuni kece na Tako, na Lavo, na gone lada ni vakarogo tiko mai na galo nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na mona livaliva mo mai vakarogo tiko na neirau veitalanoa vata kei Raivaqa o Doctor T. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Valu, lelevu sara, sara vakabula tiko mai qo, sa dou bula vinaka mai na mosi koro. Dou bula vinaka Raivaqa Maria Vecenavuka, dou bula vinaka, sa Jina, ragone. O kila, malala beka na koro gole nikua Raivaqa. Ra mai sarasara taucoko qo. Bula vinaka, isa. Sivina Likusenivuqa, dou bula vinaka mai Waivaka, dou bula mai Waila. Bula vinaka Daku Ioane, dou bula vinaka mai Visari. Manako, manako vakalevu sara vei kemunu na veiwekani na Tako, na Lavo, nu sema saka tiko mai na gole nikua. Io, kila qo nikua dua na laqu, nako eda na mai rogo ena veivakayaloqaqataki ni ulutaga qo na vuli. E? Ia, daru na gole sara na matai ni taro Raivaqa, mo vakamacala tiko mada vei keda na nomu koro kei na nomu koro ni vasu. Vinaka Raivaqa, mo koko mako au tina na yacaqu, na yacaqu o Rosalinda Lovo Alolo, o gone ni Namatakula, o keitou masusu tu na i Wainadiro, na tikina o Nuku e Serua. O noqu lei mai na Sigatoka, se levu na tamata era dau kila tu e Vuniesi tu na e Namosi. Au. Ia. Koya nai, au, mo vakamacala tiko au mada, au, baleta noqu vuli, au tekivu noqu kalasi dua ki na kalasi lima, au vuli mai dua na koronivuli e Macuata, e Vudibasaga Catholic School. O rau o Nau, o Lei, e rau qasenivuli ruarua. Na vanua rau dau toki ia me rau lesi, ia keitou kece na gone keitou dau toki tale na, keitou vakavuli vanua rau vaqasenivuli ia. So kalasi dua ki na kalasi lima au tekivu mai Macuata, oti nai, na nodrau lesi mai o Lei, o Nau e Suva, au mai vakacavara noqu primary school e Saint Agnes, kalasi ono ki na kalasi walu. Oti nai au bau sara ya e Saint Joseph Secondary School, vuli torokaba fomu tolu ki na fomu vitu. Oti nai au bau sara ya va na University ni Ceva Levu ni Pasifika, meu vakacakava noqu koroi ni vuli lawa. Sa qai tara noqu ivola na, dodonu mo tara na Epereli, baleta na COVID qo e bau tiko, keitou sa vakapikitaka na koronivuli. Au sa, qo e se, au waraka tiko me keitou admit-taki va na bar, se dodonu me caka na Okosita Raivaqa, qo e matoso tale baleta na COVID, tou se wawa tiko qo, ia gauna qo au se tamana tale tiko noqu vuli na University Levu ni Ceva ni Pasifika, au cakava tale tiko dua tale noqu koroi. O, totoka. E, sa maleca, maleca. Rogorogo nako na nomu laqua kei na nomu veiwasei mai. Vakauasivi tale na nodrau vaqasenivuli tu o Nau vata kei Lei, e? Rawa ni vosa mada mai na nodrau itavi vaqasenivuli o Nau vata kei Lei? Sa madonu Raivaqa. Rau na koro qasenivuli, levu na gauna ra veilesiyaki na koronivuli qoi, koronivuli qoi. O kalougata o vei keitou o Lei o Nau, vanua e lesi o Nau, o Lei tale ga lesia. So rawarawa vei keitou na gone keitou vakatiko vata na, e, o rau, rawarawa tale ga vei rau o Lei o Nau. Rau vaqasenivuli toka mai Macuata, e sega ga, E 12 na yabaki nodrau qasenivuli tiko mai Vanai, se bera ni keitou lesi mai e Suva. O yau vakasucu tale ga mai Vanai e Labasa. Na gauna rau vaqasenivuli tiko e ka mai Labasa. Se bera ni rau lesi ka mai e Suva. Me rau mai tomana tale nodrau cakacaka vaqasenivuli. O Lei o Nau. E kena ibalebale raica ko rawa ni kila toka na yaloqu mai Macuata, te? Io, raica, au kila na toka. Warai ko se vosa mada na vakamosi nikua. O, vinaka, vinaka raica. Isa, e? Da marautaki sara na nodrau cakacaka o Nau, o Lei, e? Da marautaki na nodrau vosota tu. 12 na yabaki, dua na yabaki balavu na, e? Mo dou vasusu tu mai Vanua Levu. Au kila ni valu tale na veikoro na dau vuli vata beka ra vakarorogo tiko mai na gauna nikua. Da marautaka tale na vanua eda bau ia, e vaka e vakarabailevutaki na noda rai, na noda raica na vuravura, levu noda veikilai te. E valu na koya o nanuma ena nomu se gone lada reki mai na nomu tu mai Vanua Levu, te mai Labasa? Noqu tu mai Labasa, vanua vaqasenivuli ko Lei o Nau raica qo e tiko e loma ni veikau, e? Warai na livaliva, warai na transport, warai sara, warai na basi, mada na me vaka vei kedatou me na mosi, ma gauna qo ma 24 hours tu na livaliva, bau tu na basi. Vanua vaqasenivuli ko Lei o Nau, na vanua rau vakatiko ia, e warai ka na livaliva, warai na transport. Tamani sa keitou vakacakacaka tu vana ena gauna keitou se qai tu mai ka, e? Gauna se lada mai ka, au vakila na dredre ni bula caka mai vana, e? O io rau Lei o Nau rau jinati nodrau itavi vaqasenivuli, rau wari yalolada, se rau wari, rau kere lesi dua tale na vanua, rau vakarorogo tu na vanua sa biuti koya, biuti rau ka na matanitu, rau ma vakarorogo tu na o Lei o Nau. Isa, o nanumi toka na yaca ni koronivuli mai Macuata? Io, raica qo, e Vudibasoga Catholic School. Sa dina. Isa. O kila ni valu beka ra vakarorogo tiko mai Vanua Levu ena gauna nikua. Au via vakabula beka vana, e raica. Isa. Dou bula re, bula si a, mutou a vakarorogo mai Labasa. Vinaka vakalevu a vakarorogo mai na Aranavi ni Hua. Isa, raica, raica. Vinaka, vinaka vakalevu raica. Noqu rogo nai. Wale na qo mo sa na sosomitaki vola qereti. Warai. Raica. Isa, maleta sara na vanua da bau ia. E, koya na ko nai, da lai vulica mai na kena nodra laqua, da vakaraica mai na nodra bula, na dredre ra sotava. Au kila na veika nai, na veika o sotava. O raica beka ni koya nai vaka e vukei koko ena nomu sasaga, raica? Dina taucoko raica, e koya dina ko na laqua koya mai e. Na bula dredre keitou sotava mai Vanua Levu, na gauna keitou tiko mai ka mai Vanua Levu, e vakauqeti au mo saga mo rawata noqu bula mai muri, e. Mo vuli vakaukauwa, ka mo vuli vakaukauwa mo vukei rau na o Lei. Me vukei rau na o Lei na dredre rau bau curuma mai, na vosota, na mosi rau mo bau curuma mai, e vakauqeti au sara na mo vuli vakaukauwa mo rawata ka noqu koroi. Sa vinaka, vinaka vakalevu raica. Ia nomu tubu kaba tiko mai, nomu vuli mai Vanua Levu, tina bau mai Saint Agnes, mai vakacavari nomu vuli e Saint Joseph Secondary School. Bau tu dua na nomu tatadra ni cakacaka o via cakava na nomu sa na tubu kaba mai, a tiko dua na nomu tatadra? Au, raica qo, tekivu mai na primary school, vuki veiveisau tiko na ka o na kote. Na wari dua na koya me tiko na, me tiko, me tu donu e mataqu, okay, au na cakava qo, warai vakadua. Au primary school mai, au noqu igu taucoko, okay, au na vaqasenivuli, muri vei rau o Lei o Nau mo vaqasenivuli na. Rawarawa tale na caka assignment, na caka so, baleta ni tiko na o Nau o Lei mo ra vukei au. Tina au sa bau mai secondary school, la ma rabailevu noda rai, e? Ma levu na lesoni ma tatara, ma veisau mai na primary school to secondary school. So na noqu rai na koya au via cakava me niu qase mai ma veisau tale vaka nai. Na au sa mai koya vei au, mo vacaka forensic accounting. Nai na koya au na koya mo cakava. Nai sa bau nai, ma fomu vitu. Na vulu qo tiko na, au na vakacakava qo, na boy e FNU e Samabula, na vakacakava qo, koro i qo. Sa wa bau mai form vitu, sa wa oti me keitou vakacaka na registration e USP. Au taro vakasala wavoki, qai levu na tamata ra vakasalataki au, e. Dua tu Toma, Toma Loya Vatuwaqa, vakasalataki au, vakasalataki au, ko koya mo cakava noqu koroi ni lawa. Ni dua nomu koroi ni lawa e levu na vanua ra ni vakacakacaka, au cakacaka vaqoi, cakacaka vaqoi, cakacaka vaqoi. So, au cakava mai nai, au vakarogo, au cakava mai nai. Au tara na kena lesoni, au vuli mai na University ni Ceva ni Pasifika, va na yabaki, au vakaoti mai ka noqu vuli. Warai dua na ka meu regret-taka se me, kena vosa vakaperitania, meu regret-taka se me cava noqu, me baleta noqu digitaki mo tara na lesoni qo, warai vakadua. Sa totoka, totoka vakaoti. E bau, dua na gauna o bau ia e Vanuatu, se o tiko na e USP Suva, Revaqo? Warai Revaqo, na keitou yabaki tolu se yabaki va, dodonu me keimami dau bau e Vanuatu, vata me keimami vuli veirai vata kei qasenivuli, te yacana tu vakaperitania na face to face classes, e? Right. Au yabaki tolu mai, ma ko ra na lesoni ra ma offer-taki face to face tiko mai e Vanuatu, ma ra offer-taki tale na, ma ra caka tale na me face to face tale na e Laucala. So we were lucky, keitou na first batch me keitou vuli na Laucala, but face to face tale na. Bau mai na kava ni yabaki nai sa ma online kece noqu lesoni. Ma na nako tale na baleta kava ni yabaki nai ma tekivu mai ka o COVID, so au ma cakava tu na e vale noqu vuli. O, totoka sara ga. O, raica, dua na gauna nako na ia mo toka na voleka na e vale vei rau na welei, voleka toka na Nadera USP, tomani kalougata sara, e? Au kila na vuku i keimami kece, keimami lako yani veivakalougatataki ya vei Koko. Congratulations na nomu rawata na nomu tauri vola, ena nomu sa mai rawata na vuli. Rawa ni vosa mada mai, o sotava beka e valu na dredre na nomu vuli tiko, Revaqo? Io, Revaqo, levu sara na dredre au sotava mai, tekivu vakabibi au se qai yabaki dua mai, meu tekivu meu bau mai Saint Joseph ni secondary school, meu bau mai vana dua na university, e. Levu na veimurimuri, levu na, ra dau kaya tu na peer pressure, e. Au tale au saga noqu igu meu tovolea mo adapt to the system, to the university system, e. Baleta ni high school, Saint Joseph dua tani, o university ma dua tani. Dui lewai Koko na, Koko na qai vakatau vei Koko, bau vakalasi te warai, o miss class te warai, vei na nomu pasi, nomu wari pasi, tiko sara na ligamu, tiko sara na vei Koko. Na e dua na dredre levu au sotava. Karua tale na ni dredre au sotava na sa mai yabaki va, qai sa yabaki tolu kei na yabaki va, qai sa ba tekivu mai qo na mate tauvi keda tiko qo e Revaqo. Au sa ma, levu na gauna au sa ma wari mi rawa ni bau e koronivuli, e? Levu na gauna au sa ma tu na e vale, ma cakava na noqu cakacaka e vale. Na dua na dredre levu tale au sotava na e liu, ni se dola tiko na university, au se dau bau e koronivuli, vaveitalanoa vata kei noqu lala, na caka vakacava qo, caka veivukei, e, ta veivukei, me tara ni, me ta io. Bau mai na tauvimate qo, na vakadredretaka sara na e dua tale na dredre au sotava. Na voli tale na dredre au dau sotava, gauna ni vuli, voli na gauna dau bau koronivuli, warai na sede, te ma soli na sede, ma vakayagataki tale, dua tale na vanua, warai dua me vakayagataki ka. Sa ma bau mada na, sa ma viakana, ta ma vosota na noda viakana. Sa ma saga na me ta kalasi, me ta mark yourself present in class. Oti na, ta qai bau tale mai vale, ta qai mai kana tale e vale. Au kalougata Revaqo ni o tiko na rau na wale e vale, ni o oti na au bau mai, qai dau bau mai sa ma dau butu na kovi kana, na boka, na sovu. Sa. Dua na veivuke levu ra cakava o Leo na noqu vuli. Isa, nako sara na nomu vosa mai na dredre, e? Au kila e valu vei kora na gone era vakarogo tiko mai na gauna nikua. Valu tale na itubutubu, e valu era cakacaka tiko, era vuli tiko, e, part time study, era qai cakacaka tiko full time. Na dredre o vosa mai na e vakaraitaki ni tiko na dredre, ia na kua nako e tiko mai liu, te? Kwa dina Revaqo, kwa dina. Sa. Na matara na veivola ni koro, au qai rai lesu tale tu na vica na yabaki, o kana vakaca, teu moce vakaca, vula na gauna teu mositaki tu, wari moce, oti na vakabukabulada mo sa bau tale koronivuli. O na vakanakonakotaki koko, vakanakonakotaka na Kalou, vakanakonakotaki koko, na tamani dredre o sa, o ma bau curuma mai, me yacova tu na gauna tara kana nomu koroi, nomu sivi kiti ni koroi. Sa vinaka, vinaka vakalevu na ivaqo. Dua na ulutaga na ko sa mai nai na peer pressure, e? La kena laqo a vavalagi nai. Au via taroga tale a veikoko qo i Raivaqa ni da veikoko ni o gone yalewa o vasotave na peer pressure ena university, e tiko e valu beka na ka o cakave mo valute ia na dredre nai, baleta na peer pressure e dua toka na ulutaga dredre vei keda, e. Duidui na gaunisala e bau mai ia na peer pressure. E tiko beka e dua te rua na gaunisala o rawa ni wasaia, o ulabaleta vakacava na ulutaga nai ni peer pressure. Baleta e valu sara na vakarogo tiko mai na gole nikua, e valu era sotava na dredre nai. E vakatau ia na nodra vuli. Ia o koko, o sotava na dredre, ia oqo sa tauri vola. Rawa ni o wasa mada mai Raivaqa. Vinaka Raivaqa. Li koronivuli e University ni Ceva ni Pasifika, levu na lala, tavikilai, a tagane yalewa, e. Sa bau ya na bau vakalasi, va, dua va, ei, kua ni vakalasi, tabau vaqoi, tabau vaqoi. But o yau vakataki au, o wari kila, voli tale na tamata, au vakataki au mada na Raivaqa, niu sa mada tukuki mai na, au sa mada raici na olei tiko na, e? Na olei, na olei, na noqu curucuru, ma saumi oti, o wari rawa niu dabe tale dua tale na lesoni, tamani lusi levu, tamani lusi levu, vatala na laqota na mai roga ke tawari pasi vana dua na lesoni. Koya na, o na mataqu mada ra tiko na, o Leo now, I need to go to class. Like, I need to go to class. I need to do this. Everything else can come after. Au mada kwatu na vea, o mo bau koronivuli mo vakalasi. Kevaka au via qai via bau dua tale vanua, dua tale vanua, oti na noqu kalasi, au rawa ni qai bau, qai vakamuri ratou noqu lala, vakacakava qoi, vakacakava qoi, vakasota vata kei koya noqu lala, Aimless Park, vei ke. Koya na Raivaqa dua na one way I was able to overcome peer pressure, e? Sa rogorogo nako sara nana, e? Kena ibalebale, there's time for everything, e? Time ni, ko ra dau kua na ratou mai na yasayasa vakara. Na time ni rauni tuboto, e? E? Na time ni vuli, e? Ni sa gauna ni vuli, vuli. Na gauna ni cawi, eda rawa tale ga ni da cawi. Kevaka da cawi, eda cawi, eda rawa ni cawi taucoko. E? Ia na vuli koya na ka usutu ni koya o vakacakave ena university, e? Dua dina na laqu a nako wasa mai na i Raivaqa ni na toka na i matamu o rau nau vata kei Lei. Au kila dua na ka oqo eda vuli taucoko ia vei keda na vakarorogo tiko mai ena gole nikua, eda veivakayaloqaqataki. Na ka bibi ni tiko vei keda na yalo nai, e? What is your purpose? Why are you at the university? E? Eda bau na university, eda bau meda vavuli. Ena qai tiko na kena gauna meda qai lai wavoki ia, but when it's time for class, go to class. Vinaka vakalevu. Raivaqa na laqu a na e o cavuta sara ga mai vakadodonu, e valu qo era vakanakonako mai na nomu wasa mai nai. Ia, na ulutaga. Io, koya dina, o vakanakonako ia vei rau na o Lei, au kila ni qai dau suka ya na vuli mai USP, nomu koya na e sa butu tu mai na vakayakavi, sa. Koya na, butu mai dua na kuro sovu levu vakakarokaro te vakalolo tini sa mani. Tamani rai ni wace tu mai koronivuli mai nai, tamai kana boka na sovu. E, kara wane, matarava na mai na moce, ko matarava na mai na moce. Io, rogorogo nako sara nana, e, ke bale ni lala tu na waca mai USP, ko sa na raica toka na kuro sa mabutu tu mai na dera. Matani vale na dera sa mavoleka sara toka na mai vei au Raivaqa na gauna nai. Vinaka, nako vakalevu na veivakayaloqaqataki. Na baleta ni, io, me vaka nomu koya tiko mai nai, e, na peer pressure. Sotavi o koko, keirau sotavi tale na o keirau, kila o keda kece, eda na donuya na vuli, ena levu na veitemaki ena bau mai, e. Ni sa vaka au taleitaka nomu koya mai nai, e. Ni sa gauna ni vuli, qai bau toka mai dua, signal toka mai. E, ko ni vuli, tou bau mada vaqo, e. Qai catch up nomu notes vei dua tale. E, koya dina. Se me ta vuli toka mai tiko ena, me ta tiko mai na lecture room, me dua sega ni mai, shh, lecture recording na qai upload taki. Are, wari vaka na mo tiko ena kalasi mo vakarogo tiko na okoko, take down your own notes. Wari vaka na. Sa raica, dina sara na, e? Vaka na, e, vaka na kena lako vakavavalagi, and you make the most of it. Ni ko ra na lecturers, that's why they're there. Na vu ni nodra tiko na loma ni lecture room, baleta ni ra saumi vakailavo. O keda tale ga da sauma na noda icurucuru me da bau ya, me da vakavuli, me da vakayagataki na ko sara, e. Ia qo e Revaqo ni ko sa rawata qo na nomu LLB, ia qo o sa saga tale tiko qo na nomu postgrad diploma, e? Rawa ni vakamacalataka mada na nomu sa cakava na nomu LLB vata kei na nomu cakava na nomu postgrad? Io Revaqo, au ma rawata noqu LLB, au ma rawata tale na noqu PDLP, noqu Professional Diploma in Legal Practice. Ne, oti na noqu vuli na yabaki sa ma oti, na va na yabaki na keitou ma tekivu vuli tale na January. Na January keitou tekivu vuli, mai oti tiko na vula o July, i vula o July. Dodonu me oti na nai me keitou sa ma admit taki sara va na bar Revaqo. Koya na, because of COVID, ma wari macala tu qoi, ka vei au dua na gauna lekaleka me liu, ka wari kila. Io, ma oti tale na nai, oti nai, oqoi keitou ma wawa admission tiko, ko ro lei o nau mo cakava tale dua tale noqu postgrad, qoi ko cakava tiko qoi. Tara tiko e rua, full time taka tiko qoi, au tara tiko e rua na lesoni. Sa, manako sara ni da raici rau na olei na nodrau veitokoni, e? Io, koya dina. Ni nako na support system e vale, koya kece tiko sara e ligamu, nomu vavuli, nomu pasi, nomu wari pasi, ma vakatau sara tiko na veikoko. Sa veivakauqeti dina. Manako vakalevu sara vei rau na olei na nodrau veitokoni veikoko. Keimami volia na itubutubu ena neimami veitokoni vei kora na luveda ena bibi ni vuli. Ia, e valu vei keimami, keimami dau rogo tu. Vaka na koya au kaya tiko mai. Au vakarau admit ena bar. Keimami na vakasamataka tiko na cava beka qoi. Rawa ni vakamacalataka mada vei keimami, me keimami kila ena veika vakalawa. Na cava mada na iRaivago? So na admit vana bar, se na yacana tu na bar admission, te? Ko ne koya dodonu me caka na Okosita, sa ma oti mai nomu koroi, nomu LLB, na nomu koroi ni lawa, oti ne o vavuli ono na vula, vatara nomu PDLP, me vakata me tou postgrad, for na law students, Raivago. Sa ma oti nai, sa ma qai vola na koya vakarautaki, oti nai, sa ma na qai o bau o koko mo va admit taki vana bar. Na qai dua na lawyer te nomudrau veikilai, te cava, ko na qai move taka nomu partition vana bar. Ko nai ni sa ma, dou sa ma na admit oti vana bar, na sa ma qai rawa ni o koya koko na lawyer. Ra, gauna qoi, keimami sa ma tiko, dina ni ma tiko noqu koroi, dina ni ma oti noqu PDLP, gauna qoi au se wari lawyer, eh? I'm not a qualified lawyer, I'm just a law graduate, straight from the university. Ni sa ma oti nomu admission nai, au sa ma qai rawa ni cakava nomu, na cana tu vei keimami na, vei kora na lawyer, PC, nomu practicing certificate. Ko nai vaka me, vaka toka me nomu laiseni, me nai sa ma qai rawa na soli vakasala ka vakalawa, rawa ni qai soli vakasala vaqoi, soli vakasala vaqoi, ke me dua na tamata me tarogi au mai. Sa ma oti noqu admission, baleta dua na ka vakalawa, nai au sa ma qai doudou mo soli vakasala vei kora nai. Baleta nai au sa ma kila ma tiko noqu laiseni. Gauna qoi, ke se wari rawa ni keimami cakava nai, but se wari admit taki vana bar. Totoka, raica. Valu sara ka keimami vulica, dou marautaka vakalevu, Raivago, nomudou sarava e valu na itaba. Vei kora na tauri vola, e, na gauna mera sarava rukuia na bar. E vakaciriloloma, e, na noda rece. Au mada ga au dau sarava vakalevu na itaba vei kora na tauri vola ena lawa. E dau talei vei au, vaka dau vakatautauvatataki kemunu na loya vata kei kora na vuniwai, e, baleta ni toro toka dua na gauna balavu. Qai vola na gauna na nomu cakacaka e tara sara na noda bula yadudua na lewe ni vanua, e, vakauasivi na veika vakalawa kei na veiqaravi ena matanitu. Sa totoka. Ia na cava na nomu tatadra ni sa ma oti tale qoi na nomu postgrad qoi, na gauna o sa na curuia ena, mo ruku ena bar, tiko dua tale dua na nomu tatadra mai muri ena valu tale na vula o na kwate mo na cakavi? Io, raivoqu, e tu. Gauna qo e a se waraki tu mada ra, au cakava tiko mada ra qo i noqu, au cakava tiko qo i noqu postgraduate diploma in climate change. Au sa cakava tiko qo e rua na lesoni, ma vo tale e rua, me vakaoti mada ra nai. Oti nai au na mo sasaga mada mo cakacaka, veivuke vei rau o Lei o Nau. Oti nai qai toso vakamalua tiko na vuli. Na vuli me na bau tu na, ia toso tu na vakamalua. Warai dua na kena ca me toso tu na vakamalua. Ani se rawa nomu, se tiko nomu gauna ni vuli, grab it. Yes, dina sara ga. U, raica. Au kila na kena, e? Na kena laqo a sara beka ga mai Vunesituti me na siga toka nai, e? Io. Na bukibuki nai. Grab it with both hands. Vinaka vakalevu, raica. Au via vakayaloqaqataki sara na nomu wasea mai nai, e? Totoka dina. Ia ni sa lako mai na gauna ni vuli, da vuli sara kena levu, e? Au kila ni bau mai o noqu isa qasenivuli Veronica. Tabua mai koya sara tiko na o koya na ni rau mai veilaqoaki, veilaqoaki qai koya tiko o koya. Ni da se bula, se lako tiko na noda icegu, se da taubale tiko, da vuli. Qai mai cava sara na vuli, ni sa biu na ligada e sereka, e? E talent ni vei au. Io. Na cava nomu laqoa ena tikina nai, nona laqoa nomu nelevu? E koya dina taucoko sara na o nelevu, koya dina, ra marama, raivoqu, ra marama vuku, ko ra marama na bukibuki. O koya vei koko. E koya dina sara na, e dina taucoko. Ni ta sega tiko na gauna ni vuli, raivoqu. Scholarship ke rau rawa ni sauma nomu curucuru o Lei o Nau, te o na tuakamu. Why not? Bau vavuli, bau oti me caka, oti mai dua qo, cakava dua tale na tabana. Oti mai wari kuki me sa ma rawa na nomu koroi, mo sa ma mai, mo sa ma kwa, oi, okay, sa ma set qo, sa ma rauti au qo. Arai, oti nai, bau tale, cakava tale dua tale kwa. Laba vaqo, laba dua tale tabana, laba dua tale tabana. E na vakavuli levu tale vei koko, na nomu rai, na nomu rai, na tabai levu, nomu rai, na levu na kona kila. Sa koya dina sara ga. Dua na marama qasenivuli qo e vakabula tiko mai vei koko. Koya o koya ni o koko, nona gonevuli. Au kila na gonevuli beka mai Saint Joseph. So, o Silina Tupua. Isa, no, o Miss Tupua. Ia, raivoqu, e noqu qasenivuli. Noqu form teacher na form 5. Oti nai vatauri au tale na accounting. Koya dina sara na, Miss, hi, ma'am. Bula nako, ma'am. Io, so, ko dua na ka na marau. Dina sara ga. Dua mada nomu laqoa vei Miss Tupua ni nomu qasenivuli qo sa mai raici koko sara ni o sa tauri vola. Vinaka vakalevu, ma'am, na nomudou veivakasalataki tu. Au kila koko dou veikoro na qasenivuli. Koya na mai na koya me sa ma caka qo, na keimami sa ma cakava sara. Vinaka na nomu vakavuli kaukaua vei keimami. Keimami sa mai rawata tu ka na koroi. Keimami sa mai tu sara tu na vanua, keimami wara tadra me keimami mai tu ka qo. Vinaka vakalevu, ma'am. Sa raica, vinaka vakalevu sara, Miss Tupua, na nomu vakabula tiko mai, ka o marautaka tiko mai na veitalanoa nikua, ena nomu raica tiko qo e dua na nomu gonevuli. Au kila vei ira na qasenivuli, vei kora na qasenivuli era dau marautaka, ni ra raica, isa, dua noqu gonevuli sa ma vuli sara, sa ma toso. Dua dina ni vakaraitaki nako, baleta na ivakaraitaki sara na ni nodra veiqaravi nako, na qasenivuli. Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Qo e vakarorogo tale tiko na mai qo, raivoqu, Martina Butunitakali, ni bula nako tinai Ju, dou bula vinaka tale ga na wekaqu mai Nairai, Sili Lomalagi, le valu sara ga na veiwekani na era sema tiko mai na gole nikua na nodra marautaki tiko na nodaru veilaqoaki. Ia, totoka sara, au marautaka sara vakalevu, au sivi na ulutaga ni lawa, baleta na i sara na usutu bibi. Na nodaru mai veilaqoaki tiko na gole nikua ena bibi ni vuli, e. Ia ni daru se tiko na ulutaga ni vuli, au kila ni valu na cauravou, na goneyalewa era na kwati tu mera muria na gaunisala ni lawa. E dua na ivakasala o na kwati mo wasa vei kora, te na veivakayaloqaqataki beka me baleta beka na scholarship, se dua na ka vaka nai o via wasa vei kora na vakarorogo tiko mai. Io, vei kemuni na takona lavo, na gone ni vakarorogo tiko mai, kevaka kemuni via cakava nomuni koroi ni lawa. E, warai dua na ka e dredre. Na scholarship ni matanitu e soli tu, o TELS qo e soli scholarship tu, na TAPAS, e levu na veivuke era tu qo. E va na yabaki, e dina ni va na vuli Koroinilawa, e dua vei kora na lesoni e University ni Ceva, raivotu, e balavu toka vakalada, e? E va na yabaki, e 32 na lesoni. 32 na lesoni. E dina ni balavu tara, ta tekivu ya ta kwa, veka ra gone. Le va na yabaki qo, cava qo, cava qo, cava qo tale cakava na loma ni va na yabaki qo. Toso tu na vakamalua, no sa mavuli, solia kece nomu igu. Sa mavuli, vuli sara, kwa kece, biuta e dakumu. Ni sa gone vuli, concentrate, do your school work. No vei kora na tamata ra via cakava tiko nodra koroi ni vuli lawa, warai dua na kwa e dredre. No sa ma tekivu na yabaki dua, yabaki rua, yabaki tu nene, au sa ma wili, ma vula sara tu na, au sa ma voleka sara tu na ni oti qo. Voleka sara tu na ni graduate. Vale, ke au vakayaloqaqataki kora tiko na vakarorogo tiko mai, kemuni na tako, na lavo, na gone. Kevaka nu via cakava nomuni koroi ni vuli lawa, au vakauqeti kemuni mo ni cakava. Vinaka vakalevu, e. Veivakayaloqaqataki na, e. Me tekivu rawa na, tekivu rawa. Tekivu rawa na, tekivu rawa na, raivotu. Isa, koya sara na, ko dau dredre na, e, mo, you take the first step, e? Take the first step. Mo toro ga na kena imatai, me vaka o koya tiko na, qai karua ni yabaki na, iko ko sa ma wili vula tale me sa ma oti. E, mo sa koya tiko. O sa vo ga vei au tolu ga na semester. E? Koya dina, raivotu. Sa ma wili lesson, wili sara tu na lesson qo, sa ma vo, lesson qo, sa ma warai. I need to take this next year. Koya sara na, e. Sa ma rai sara tu na yabaki mai qo, e cava na vakarautaka mai na university na yabaki mai qo, na lesson mo ko taura. Na tekivu na, sa ma na flow tu na vakadua na nomu vuli. Vei kora tale na dau via part time tiko, warai dua na dredre, warai dua na kena dredre vei kemunu na via na cakacaka tiko, nu qai via saga nomunu koroi ni vuli lawa, mo ni part time taka tiko. E vakatauri tale tiko na university ni Ceva ni Pasifika. E warai dua na kena dredre, ena balavu vakalada mai vei kora na full time students. Na nomuni vuli. But once you get a taste of it, no, I tell you, you won't regret it. Sa totoka sara na. Vinaka vakalevu nomu nanumi kora tale na part time, se? Dina sara na ko kora na part time dau babalavu, ia, kevaka mera vosota tiko na, vosota tiko na, oti dua na semester, dua tale, oti dua na semester. Sa na tosotoso tiko na, me oti tu. Sa da qai mai waraka tu na tori vola, e? Ia vakacava tiko mada nomu marautaka tiko, nomu cakava tiko na postgraduate diploma ni climate change? Dua na ulutaga na ko nai. Io, raivotu, qo e sa qai semester tu qo e au kau lewe na mo vuli tale tu, mo kua ni vakalusi gauna tu e vale. Ko ra vale, vakalusi gauna vakacava qo e. Qo sa ma full time taka tale tiko qo e, rua tiko noqu lesson qo e. O yau mada na au cakava mai noqu koroi ni vuli lawa, au cakava tale na noqu PDLP na tabana ni vuli lawa, e. O oti na mo sa mai ba mai qo me cakava noqu postgraduate diploma in climate change, tamani noqu rai, vakavuli levu mada na vei au. Vakavuli levu vei au. E levu vei keda da tamani nanumi tu ni sa marau dua na koroi ni dua na tabana vaka qo, sa ma kila tu vola na kwa vaka na, e. Me ta qai vavuli tale, me ta vavuli tale vola na kwa qo, vola tale na tabana vaka qo, warai, tamani vuli levu se tiko mai, se levu na vuli me ta se cakava. Me tara ni kila ka na tabana qo, na tabana qo. Ko na au na vuli au cakava tiko qo, e tamani marau sara tiko na noqu cakava tiko qo, e. Qai se COVID tu vaka qo, e vuli tiko na e vale, warai dua na kena dredre. Ni vuli tiko na e vale, ta Zoom tiko na vata kei kora na mani qasenivuli. Io, noqu rai, raivotu, mo kua na kwa dina, e raba i levu noqu sa mai cakava tale qo e dua tale na tabana qo. Tamani raba i levu sara na. Totoka sara ga raivotu. E dua qai rai tale ga na tabana ni climate change. E tiko tale na ia na kwa vakalawa, e. Ni levu na lawa ni veimatanitu e umana tiko na ka e vakavolivoliti keda, e. Na talei sara vei dua vakataki koko, ni o vakoroi mai na ka vakalawa, ni o qai biuta tale e colo dua tale na kena tiki ni veva, me toka ia na climate change. Kena ibalebale na noqu rai o yau vakacakacaka, ni gauna au sa na tauri vola mai ia, ni au sa ruku oti vei na ba, io na kena vakaperitania beka, you can be very marketable. Baleta ni sa tiko na nomu ulutaga vakalawa, sa qai tiko tale na kwa vakavuli ni climate change. Kwa tarai vuravura sara tu na gauna qo, e? Kwa dina Raiva, kwa dina taucoko. Totoka. Sa vinaka vakalevu sara nomu mai veiwasei tiko na ulutaga nai, me da kakua ni da yalolailai, ni oti mai dua nomu koroi, ke soli tale vei koya ko dua na gaunisala mo vavuli, vuli. Kena levu na kena nako, e? Sa vinaka Raivaqa. Ia qo daru sa na bau kaba sara, daru sa na vodo kaba na basi ni Namosi, me daru bau kaba na koro. Nomu koro ni vasu, e? Daru na varaica mada ia na bula mai Namosi. Mai na nomu dau gade nomu koro ni vasu. E tu valu e valu na kwa, o nanumi nomudou bau e na koro e Vunesi tu, kei na nomudou bau e Namosi koro, e so na kwa o via wasa, ena nomu tubu kaba mai, me baleti Namosi. E levu sara na kwa au via wasa baleta na noqu yasana ni vasu Namosi, Raivaqa. Taumada, se tu mai se kwa lada mai na dau kuki, dau vosa tu vakaperitania na fun na tiko na koro, te. Tabau, vata kei koro na lala kei koro na tavalequ mai Vunesi tu, sisili e wai, vakaciriciri mai. Tekivu vakaciriciri mai vei ke, vatu ni deke, oti naita kei bau bale mai. Vakaciriciri bale mai, oti naita mai cegu tu vaka na e ulu ni drau ni valu. Io, dua na vanua ni sisili vaka na. Oti naita vakaciriciri mai, ke warai ta vodo bilibili sobu mai. O ratou na tavalequ na tamana, ratou dau mua sobu mai ni tou bilibili, tou bau mai. Keimami mai silisili vaka na, keimami mai yaco vaka na, tamani sili levu, tamani sili vaka na, sili, sili, sili vaka na. Mai taroga ma rogo mai na kaci e na koro, o ratou gone, o ratou momo na vakasigalevu te sa ma, dua na kwa sa ma caka, e? Ke vola vulagi tou bau mai. Keimami tabaka na sili, na sili vai, oti na keimami bau bale, bau bale na bilibili, bau bale na bilibili, Raivaqa, a pasitaki na koro, keimami warai, keimami bau sara vakadua, bau sara vakadua, keimami bau sili sara tale, sili, sili tabu. E Vunesi tu e ra vakalada, keimami bau sili, sili tale vaka na, sili, sili na sara vaka na. Sa ma galo mai na vanua, sa ma lala mai na waca, ka na i tamaqi kila tale mai ka na koro na i tamaqi dre kama tale mai na noda bilibili, dre mai noda ju, me taqi bau kama tale mai, tamaqi vakacara, vakacara kovi kana na koro. Cava sa ma butu tu vei ratou gone, o ratou momo. Totolo na kau rece na sa na Namosi Raivaqa na veivakarokorokotaki se kaukauwa sara na me na bukebuke te. Vakaluci koro na qase, au raici sara tiko na e, dou vakaraici dou bau kame Namosi koro, dou vakalevu e na Vunesi tu vei mo dou tiko vei ratou momo, dou raici na ratou na veilomani, na veilomani na vakakoro, vei ratou momo. Dou, au vakaraica ka na veilomani, veilomani dou bau, dou caka dua na teitei vaqo, dou kutu mai Vunesi tu na, e, tu kutu mai Namosi na teitei soro, e. Dou bau tava teitei vaqo, tava te kece, te kece dua na teitei ni dua na momo. Ia, kora na o ratou gone na, ratou na cakacaka na vakasaqa, vakana. Au raica e Namosi mada na veilomani se kaukauwa sara na, se tiko nako sara na itovo, se tiko nako na itovo vakavanua, Raivaqa, se tiko nako me Namosi. Dua tale na something unique, se me kwa, something unique about Namosi Raivaqa na veikauwaitaki, na bula ni veikauwaitaki. Au vakaraica Namosi, au mada rawa ma au vakaraica dua, vakaraica dede mataqu na bula ni veikauwaitaki Namosi ni vaka tiko na koro me bau mai dua na vulagi vaka na ena kena oso ya na vale. Se keitou mada rawa, I've experienced it myself, Raivaqa, e. Se dou gone dou vakasamataka me keitou dau bau ya, me keitou sereki kaba ena koro. Keitou bau ya o Nau, o Lei, ratou dau bau mo ratou momo, ratou vakabau sara mo ratou momo sara mai Namosi koro, ratou momota mai marama, ratou bau mai o momota mai Laila, se o gone se bula tu ka ratou dau bau bale mai me ratou mai raici Nau, e. Ratou na veikauwaitaki mai na koro se tiko nako sara na Raivaqa. Sa manako vakalevu na muasa mai na, e. Dina sara na itovo vakavanua, e. Na veikauwaitaki, na lalaberi. Na, ie, na lalaberi. Ni sa ma tiko vua na dua na vulagi, vua na dua na vale, na lalaberi sa bau tu na, sa bau tu na. A tiko mada na koro na lalaberi, qai tiko koro na cauravou na bau ya, na kau sevusevu ya, me ra vasevusevu-taki koya na dua na vulagi me bau ya, e. Au raica na bula ni veikauwaitaki mai Namosi se tiko nako sara na Raivaqa. Sa, au kila ni valu vei ko era na vakarogo tiko beka mai, era na qai rogoca beka vakadua na laqua, na lalaberi. Rawa ni wasa mada na rai vaqo na ibalebale ni lalaberi, au kila e valu na turaga, marama, na itama e loma i Viti era vakarogo tiko beka mai qo. Bula nako na iTasili lomalagi. Na vosa qo e na laqua qo e na laqua vakanamosi na lalaberi. Na ivaka me mo sama tiko dua na vulagi mo qai kau kavi kana ya vei iratou mo rairai ya e vale, vaka mo veisika ya e vale. Na kosa mabuta ke kosa madroka. Dau levu na gauna da kwa na, ratou momo, ratou gane, ratou ma rawa ni dau vakasaqa rawa na, oti na era qai bau me ra lalaberi dua tale na vale, vanua tiko kina na vulagi. Dau kena yaca vosa tu beka, kena yacana tu beka vakabau na kaukau, tena yaca, io, dua na ka vaka na, io, na lalaberi, Raiva. Io, o, rai dua tale na kena laqua na takitaki, e? Io, na takitaki, Raiva, io. Io, takitaki. Au taleitaka nomu vakayagataka o koya na laqua na veisiko. E titobu, e dina ni kau tiko na kakana e buta te kakana droka. E vakaraitaki tiko na veikauwaitaki. Vei kora na vulagi ya ni tau e tuba dua na ivesu boka. Te mai biu beka dua na ioloolo vauvau. E talei, e vei au mada na au ka vakadinadinataki rai vaqo noqu dau bau e na mosi. Au dau raica sara na e cava beka, e vakavuna me da luluvu, e talei vei au mada ga au dau kua vei tamai Rokobati, au dau kua vei rau na tako, au kua vei Rokobati vata kei Lewa, ni se bera keitou bau na koro, au dau kua vei rau. O rau dau tarogi au, na cava ko ra dau bau tiko mai, ra ko tiko mai na veleti, era dau tama mai, me ra dau kaci mai katuba, e dua tale na tama, e. Na koya na, au qai dau raica o rau na gone, o tako Rokobati, o Leo, gauna rau sa tubu kaba tiko mai, rau sa taleitaka vakalevu. Na gauna keitou dau vaka tiko vei rau tinai Vita, o vakalevu tamai Vita, me qai valu me ra lalaberi mai. Qai dau tiko tale valu tale na koya me dau tatalia na nodra veleti, o kora na bau, e. O koya na keirau sa qai dau kua kei tinai Vita me, mo bai so mo vavolivoli mai vakalevu, kevaka e valu era lalaberi mai, me mai biu na koya ra kauta mai, qai valu tale na koya me biu tale na nodra veleti me ra kauta tale. Koya dina Raiva, koya dina. Na itovo mai na bukabuka se tiko na sara na tovo vakavanua, na koya na tovo vakavanua, ko dua na yako koya na tama, e? Me tama ya, e? Ko na lewa me sa ma bou se me dua na vanua ra bau me ra tama ya. Me ra vaka sa ma curu ya dua na vale. E ko na ya tagone me ra bau ya me sa bou saka. Vana na tovo vakavanua e na bukebuke, e na mosi raraba, Raiva, se tiko na sara na tovo vakavanua. E dua na koya nako, koya dua na koya nako, ni se wari revo mai ka na, ni dina ni na mosi e ma levu na tamata ra ma vuli nako, e? Io. Ni levu na tamata ra ma vuli nako, na itovo vakavanua se tiko nako sara na me na bukebuke. Sa dina sara ga, vinaka vakalevu Raivaqa. Vakabula tiko mai qo Tako Libe, Libe, bula nako Tako, au kila ni o vakarogo tiko mai Makoi, vinaka vakalevu na vuli Tako. Dua na ivakaraitaki nako na vuli vei keda na marama. Kei kora na gone yalewa ena bukebuke, vei kora tale na vasu. E veivakauqeti na sasaga vei keda na marama. Kei keda na, vei keda na gone yalewa. E vakaraitaki vinaka tiko kina qo Raivaqa, Rosalinda nikua, ena nona veivakauqeti tiko vei keda. Talei sara na vei au na ulutaga nai, vei keda na vakarogo tiko mai na ka bibi na kena maroroi tiko na noda itovo kei na noda veikauwaitaki. E vakaduiduitaki na bukebuke mai na vo tale 13 tale na veiyasana e Viti. Koya dina taucoko Raivaqa, koya dina. Ko na ko makutu ka momo ka maka ena koro vei iratou lei. Donu nako. Donu nako, donu nako Raivaqa, e. Au sa vodo waqa na mai na bulou ni ceva. Sa mai kasa tu na ibaravi, au sa taubale kaba ya. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, totoka vakaoti, au taleitaka vakalevu nomu koya mai nei na teitei soro, e. Talei, au kila vei ira beka na vakarorogo tiko mai na teitei soro vaka na ka au sa koya mai nai. Na teitei, eda bau da vatea mada dua nona teitei dua, e? Io, Raivaqa. Te levu na tamata era kila tu beka na solesolevaki, te cava dua vola tale na yacana, e? Mai vakanabukebuke na kena laqwana na teitei soro. Me ta vatea dua na teitei ni dua mada na tamata, oti nai, me oti mai nai tagi toki vana dua tale na teitei, ta vateitei tale ia. Kaukaua sara tu na me vunesi tu na mosi na cakacaka nai Raivaqa. Totoka sara na, e vakaraitaki na se tiko na duavata kei na veilomani ena loma ni dua na vuvale, totoka dina ni da saravi nai, e. Au mada ga dau taleitaka noqu dau raica vei kora na veiwekani, e, na noda loma ni vale ni sa ratou bau, dua na veitacini, e, ratou bau, ratou vateitei vaidua, oti a macawa tale tarava ratou cowiri. E, sa oti na ratou lesu mai, mai dua na beseni yaqona e vale. Sa. Mai qusi ni, na qusi ni bunu. Na mai qusi na bunu, vana dua na tanoa. Isa. Ia valu ra vateitei sa ra nanamaki toka mai na qusi ni bunu, te? Sa ra koya toka mai, e, dua waculacula, waculacula, ni tobo te vaqusi ni bunu. O ne o koya, warai, warai cake, keitou te bau mai teitei madrai e liu. Tinai toki vaguna qo ne muri. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Io, e, e. Io, kila ni valu na laqu a vaka na mosi. Au kila me laqu a tiko vuniwai Paul Qereti na Siga Tabu. Na nona mai wasa tiko koya na laqu a vaka na mosi, e. Na gauna keirau veitalanoa tiko se bera ni bau mai o koya me mai laqu na Siga Tabu. Vaka tiko koya. O koya na koya te mo wasa na vosa vaka na bukebuke, te na vosa vaka na mosi. Au kaya vua, io na cava na kedrau duidui? A lai kaya mai o koya na bukebuke e tiko na dua ga na iwiliwili ni uma tamata, tabu saka yani, io na mosi, na mosi raraba. Au sa qai tukuna, o, io, okay, taura koto kece mai na mosi raraba. Dua na ka na kena talei na nona mai wasa tiko o koya, ni via walu tiko beka, e? Walu na iwasewase ni laqu a vaka na mosi. O, vela. Ma levu vakaca na nodra qoroqoro. O koya ra na sema tiko mai, vica na tako era veitaratara sara na mai vei au na nodra vakanakonako. Au kaya vei koya ra, wa, nu vakanakonako sara vei vuniwai Vaula. E au noqu cakacaka na taro vua, o koya qai wasa mai na nona vakadidike. Ia, au lesu tale vei na ulutaga ni vakadidike, raici Koko. Koko sa ma tauri vola mai, toso tiko na nomu vakadidike, raici Vaula Qereti. E tamani Alisa na qasenivale qoi. Vamoce mai. Vamoce mai veivatolo, vabau i lobau, o koya vua ra, mani. O koya ma koro tocoka na mosi, vamoce ia. Ia, vei Koko mada na raivagu, na cava mada na bibi ni vakadidike vei Koko? Vinaka raivagu, na kena bibi na laqu ena vakadidike, ta bau dua na vanua vaqo, e ta vakadabe kora na, tinai ta qai vakaraica na tovo ni tamata vana vanua nai. Ni wari kuki mo sa ma tutu na mai na mosi, na itovo mai na mosi, mai na tautauvata, tautauvata voli tale na vanua, e. Warai, duidui mai na mosi, duidui e Kadavu, duidui e vei keda tale Serua, duidui kece. No sa ma, na kena bibi na vakadidike nai, no sa ma bau, no sa ma na levu ni ko vakadidike, na levu tale ni nomu kila o Koko. Tale ga, you're on the winning end as well, e? Levu ni ko vakadidike, levu tale na nomu vuli, na nomu, na kena tadola nomu rai, na raba i levu na nomu vakasama, na levu ni na kila, na levu ni vakadidike o cakava, e? Bari kuki me tabau, tava vakaraica vaka qo, warai. Tabau, tava vakadidike kora na, tava, ke caka dua na soqo vaka nai, tava raica, kora qo era cakava ka qo, na ka qo, kora qo era cakava ka qo, na ka qo. Baleta via se Viti kece, duidui kece na noda itovo, te? So na laqu a nai na vakadidike, e dua na laqu a me yaga me ta vulica o keda yadua, me ta, na kena vosa vakaperitania, we need to master it, e? Me tabau me ta, io, me tabau me ta vakaraica kora na bula ni vanua nai, te na bula ni tama, ni bula ni vanua nai, e? Na kona na kena bibi tiko na laqu a nai na raivagu na vakadidike. Kona kena, o ia o Paul Qereti e raivagu, na simple example is Paul Qereti, voleka ni koya kece na Viti kila raivagu. Na levu ni vakadidike vakacakava tiko, koya na levu ni vakadidike cakava tiko, na koya kece na Viti kila. Ka dina sara na, e? Me vakauqeti vei keda, e? Me da cakavi sara na, mada ga dua na ka au dau raici i Paul Qereti vakalevu raivagu na wili vola. E dua na qase sa dau wili vola. Niu ruku mada na nona office mai USP. Vola na gauna niu tukutuku ya na nona matanikatuba meu dolava ya. Au rawa ni raici koya, o koya e vuni tale tiko mai na binibini vola mai muri. Au vaka qo, mani, Paul Qereti, au na raici koya vakacava, kaya mai o koya vei au. Muri mai vaqo, e cau ira mai, o yau dabe tiko i loma. Na binibini vola e bau kaba vaqo, e bau kaba vaqo. Koya qai ni turaga lekaleka. Dabe toka era. Ia, au na tarogi koya tale qo me baleta na bibi ni wili vola. Au sa mada mai vei keimami nikua, valu na itubutubu ra sema tiko mai, vei kora na gone. Cava mada na bibi ni wili vola vei koya? Mo veivakauqeti vei keimami. Nako ni tiko na vakarogo tiko mai, na laqua qo ena, kena vosa qo ena wili vola. Au mada ra, vakataki au, au sa ma, gauna qo sa ma raici tu qo ena kena bibi na wili vola, me ta wilika kora toka na, e tara ni meca toka, me ta wilika toka e dua kora na ivola raivaqa, okay? Ta wili toka, oti na, kidavaki ga sa va oti. Nomu va oti nomu wili vola na, sa va, nomu vakasama sa ma rabailevu sara. Na vakanakataki koka tale na nomu vosa vakavalagi, nomu vosa vakaperitania o koko, e? Baleta na levu ni ko, na levu ni wili vola, na wili vola me sa bau tu na, sa bau tu na. O keitou raivaqa na koro e cakava na wili, reading is a must, e? Reading is a must, e? Ke mo qai dau cata toka na wili vola, e dau raivaqa mo kona kwa dina o high school e, tamata dau cata, cata dau na wili vola. Wili vola is warai, ma sa warai tu na, sa vatara na lesson qo, e, background, sa ma, so no choice, e? I had to love it. I had to love it. Sa ma dau, ro na ole, ro ma dau patu na vea, wili vola vakalevu, wili vola vakalevu. Na levu na ni ko vakawilika, na levu ni kena nako vei koko, levu ni ko na kila. Vakanakotaka tale na nomu vosa vakaperitania, raivaqa, na levu ni wili vola o cakava, e? Dina sara. Kwa dina sara na kwa vakalawa, e levu na wili vola, e levu tale na cava beka mo kwa, na volavola, e? So when you write, the more you read, the better you can be able to write, e? O sivi tale ga to master the English language. Kwa dina raivaqa, kwa dina. Te vola na kwa me ta cakava tiko na assignment vaka qo, me sa ma ta sa wara kila tiko na kwa me ta cakava, me ta vawilika dua na ivola vaka qo, na answer kece tiko na va na dua na ivola, te na dua na lesson qo, na dua na part ni lesson. E tiko kece va na ivola. Kena nako na levu ni nomu wili vola, na levu ni ko na kila. Kena nako sara na vei koko, koko na, koko taudua na qai vakila tiko na nako ni levu ni wili vola vakacakavi. Sa totoka sara na vakanakonako e raivaqa, vakasamataka sara noqu, keitou se tiko mai Niusiladi, rau se lada, gone lada riki o Leo Rokobati. Dua na gone na au kwa sara vei Tami Rokobati. Au sa na cakava e dua na lawa e vale. Kwa sara mo kwa na cava nai. Au sa na tarova na sara TV vata kei na bau kwa na PlayStation, e vei kora na gone. Yes, yes. Sa na saga e dua na term taucoko me na vakatabui mada na sarasara vei na kwa ni TV. E dua na kwa na nako e rau qai raica, raivaqa. Na toso kaba nodrau result ni vuli. E? Na dua na kwa na au via wasa. Ia, dua mada ga nomu laqua mada ga ni veivakayaloqaqataki vei kora na itabagone na gone nikua, vakabibi na pressure of social media, e? Na tiko qo na TikTok, qai tiko na Twitter, qai tiko na Instagram, qai tiko na Facebook, na kena veimataqali, e ka e solia tu mai e vuravura, e mai vaka, mai vakatarova taletaka tale ga na noda vuli. Dua mada nomu laqua na tikina na i raivaqa. Nako raivaqa. Na kena vuli na me ta cakava na tawasea na noda gauna raivaqa, e? Ni sama, na sama vuli te mo sama cakava tiko na ka cakacaka, wasea na gauna mo tukava na Facebook, te wasea na gauna tukava na TikTok, e? Baleta o keda na tamata warai me ta cakava kece e lima na kwa dua na gauna. Sorry, misini. So na sama cakacaka, concentrate na cakacaka. Oti na, sama oti beka mai na cakacaka. Oti na vuli, vakabibi vei kora na vuli raivaqa, e? Sama oti mai na vuli vagalo. Maybe half an hour now, just maybe to award yourself for a rough day or something. Just half an hour on surfing Facebook. Oti na nai, oti. Mo vaka me, mo, na cava vakaperitania me vaka timetable taki tu. Ori koki mo sama vaka timetable mo sama vakamuri sara, e? Ko, ena na dredre ni ta tekivu ya. Me kena na, ena kena dredre, kena rawarawa tiko na vei keda, me ta vakamuri na, kena ta na kwa nako mai muri, vakatau sara tiko na vei keda raivaqa, ka vakatau sara tiko na vei keda. Me ta wasea noda gauna va na social media, na TikTok, e? Vakabibi qo na TikTok, veka ra gone, malevu vakaca na gone qo ra tiko va na TikTok, o, qo ra cakava tiko na veikali, na sarava tiko na kedra video. Sa dina sara na, e? So there's time for everything, e? Tiko na gauna me vaka au taleitaka na ka o tukuna mai Nai, you can reward yourself, e? Kevaka siga taucoko Nai o vakararawataka tu dua na ka, rawa ni o dabe veimama ni aua mo lako mai na Facebook. Au taleitaka sara na kena vakagaunataki, tiko dua na kena timetable, au kila vei kora tale ga na itubutubu me ra yadravi kora na gone. Ni sa gauna ni vuli lesoni, vuli lesoni. Sogo kece na ka ni monalivaliva, sogo kece, oti Nai qo, oti sara me ma oti taucoko. Sa qai, okay, rawa ni dola tale dua na aua, dou sa ra yaloyalo, oti Nai, dou bau sara dou vamoce. Koya dina Reva, koya dina. Na kena toso tale na vuli vei kora na gone, vakatau tale tiko ga vei kora tubutubu, e? How they monitor their children and everything, e? Me ra raica tiko na luvequ e cakava tiko qo, na luvequ cakava tiko qo. Ni ra donu tiko mai Nai Reva qo, o ira na kena leqa na ni toso na tiko na toso, ne. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti na daru veilagoyaki, vakabula tiko mai qo noqu isa Ufemia Camaitoga, bula nako marama qasenivuli vakacegu. Bula nako ga Nei, bula nako ga Nei. Nako na vakarorogo tiko mai. Koya tiko mai o koya ni loloma sara tiko mai vakalevu o Ioane. Bula nako tavale. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, raica sa ra mai sota kece o ratou mai Sigatoka na ivatavata qo ena gole nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara Reva qo. Ia sa na mai cava qo na nodaru veilagoyaki, ni daru sa mai raica taucoko mai na veiulutaga nako sara. Daru mai wasa vata ena gole nikua. Rogorogo nako nomu veiwasei mai, e marau na lomada, nodaru ga na nomu marautaki tiko vola na ka me baleti na bukebuke. Wasa tale mai na dredre o sotavi ena nomu vuli, ia e vola na gauna veitokoni mai vale kei ratou na nau vata kei Lei, e vukei koya mo ulabaleta, e? Na veidredre o sotavi ena nomu vuli mai USP. Ia qo sa kena gauna qo mo vakanakonako beka, valu era vukei koko ena nomu vuli mai, kei ratou na nomu loma ni vuvale, kei na valu tale beka eso era veivuke vei koko Reva qo, kena gauna qo, mo vakanakonako ka vakabula tale na vei kora. Nako ni tiko na tako na lavo, na gone ni vakarogo tiko mai, veitara eda na gauna lada qo mo vakanakonako vei kemuni kece, vakabibi vei rau o Nei, o Lei, o Nau, na veituberi tu mai na vica vata na yabaki noqu vuli tu mai, tekivu me se gone lada me yacova mai qo, e sa mai rawata noqu korei, qo e rau mai koya tale mo vuli tale. O ratou na tuakaqu, o ratou mai ni Okaladi, dou bula nako, kevaka dou vakarogo tiko mai, dou bula nako, nako na veitokoni tiko mai, nako na loloma. O rau na ganequ, Master Joseph, Master Luke, nako vakalevu, kemudrau tu na veitokoni nako, me baleta tu mai noqu vuli. Vakabibi tale vei kora kece na wekaqu, kora kece na wekaqu me o ena dira se rua, nako, oka vakalevu na veitokoni no mai, o mai rautia sara o yau lequ vuli, oka vakalevu na loloma, tawailani, dou vaveta tu mai vei koya, qo noqu vuli tu ke. Vei kora na wekaqu kece me na bukebuke Reva qo, au dau vakanakonako levu tale vei koko Totoma, kevaka ko vakarogo tiko mai qoi, vakarogo tiko mai Nadi, nako vakalevu Totoa, nomu ivakasala nako cakava vei au, oti mai na noqu me Saint Joseph. Na nomu guide-taki au tale tu na me na noqu vuli tiko mai na university ni ceva levu ni Pasifika, nako vakalevu Totoa. Tou kece o Momo, Gwanei, Lelevu, o ratou na toutou kece, na Valevu, o kora na tutua kece, o kora kece noqu vasuvata, nako vakalevu kemudou kece noqu vasuvata. Kora na vasu ni Delana na Matakolu, nako vakalevu kemudou na veitokoni tiko, na loloma, nako vakalevu vei kemunu kece. Ke voli tale na tamata au nanumi leca meu koya na yacadra. Raica qo sa ma vakanakonakotaki kora kece tiko na tiki ni gauna qo. Nako sara, nako sara vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Raica qo na nomu soli tu mai na nomu gauna na gole nikua. Totoka vakaoti na nomu mai veiwasei vei keimami. E valu vei keimami e vulica sara e valu na koya. Na koya na levu ni vakanakonako e bau tu mai qoi. Vei kora vakarorogo tiko mai, vei kora na cauravou, na goneyalewa, turaga, na marama, na takona lavo, e veivakauqeti dina raica qo ia. Keitou sa vakanuinui nako tu ia. Ni na dua na gauna lekaleka qo au sa na ruku ena ba, keitou sa na sara i tabu tiko ga vaqo. Ia keitou nuitaki au ka sa na dola na rara ni waqavuka mai Nadi, na lakolako o Sorokiti Koko, keitou sa na basika tu ya ena nomu soqo kevaka e rawa. Domo sara na mai rai vaqo. Ia keitou na bau tu ya, keitou na karamaci sara tu na ya. O, keirau na kauta sara tu ga vakalevu na yaqona mai na Sigatoka me vakarautaki tu mai, te yaqona mai Wainadiro. Domo mai, domo sotava na yaqona ni mai Wainadiro, te na yaqona na bukebuke. Na, dou, oti vaka na nomudou karamaca na rai vaqo. E, sa vinaka vakalevu sara, loloma sara vakalevu vei Nau vata kei Lei, keimami vakanakonako sara vakalevu vei rau na nodrau veitokoni. Vakalevu, warai na veikoko vei iratou tale na tukamu, e. Dua na koya na kena rogorogo nako na nodrau veitokoni vakalevu o Nau, Lei. Dua na ivakaraitaki nako vei keimami na itubutubu ena nomuni tokoni tiko na luvei keimamu ena kena tosoi tiko na vuli, e. Me vaka o koya o nomu nei levu, Mrs Veronica e Tabua. Nona koya o koya, toso tiko na vuli, toso tiko na vuli, qai mai cava sara na vuli. Ke sa biu sara vaqo e seremu na ligamu. O beka. Dua dina laqua. Koya dina nei levu, koya dina. Dua dina na laqua sa rogorogo nako dina. Io, raici koya qo, e. Sa yabaki 60, e? Se toso na nona vuli. Sa. O vela. Ia. Ia, vinaka vakalevu sara, keitou sa loloma sara tu vakalevu. Vei kemudou taucoko mai Nadera, na dua tale na gauna mai muri, ke valu qai dua tale na veilaquaki na qai caka, keitou na qai veitaratara vei koko. Vakanuinui nako ena nomu vakaoti mai tiko na nomu vuli, Reva. Nako, nako saka vakalevu Reva, qo nako, nako na veisureti tu mai, ma nako saka. Ma nako. Sa loloma sara tu vakalevu i vale, dou moce toka. Naka Reva qo. Naka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai. Sa mai cava na neirau veitalanoa vakaveiraivani ena gole nikua vata kei Rosalinda Lovo Walolo. Sema sara tiko o koya mai Nadera, ena nona mai matataka tiko o koya na nona koro ni vasu mai na Sigatoka ena tikina o Namosi. Marautaki sara vakalevu ni matataka tiko o koya na tabana vakalawa. Eda marautaka sara vakalevu ni se qai tauri vola ga qo, sa waraka tiko o koya me na curu ena bar. Me qai soli vua na nona laiseni me na cakacaka vakaloya. Da marautaka sara ni tiko ira na luvei Nabukebuke, o ira na vasu, kei ira tale ga na gone ni Namosi, era vakaivola tiko ena veitabana eso, me vaka sa vakamacala tiko oti yani ya, keitou sa veitalanoa oti kei vuniwai Laila, ena nona gole mai, dua vei ira na vuniwai ena yasana vakaturaga o Namosi. Keitou marautaka sara ratou vakarogo tiko qo mai i Veisari. Na macawa ka tu mai, me vaka sa tukuna oti, era na sema tiko mai o ira na marama kei na turaga qasenivuli. Qo a qasenivuli sara ga tekivu mai na sova ni vuli, tekivu mai na sova ni vuli ECE, Early Childhood Education, lako vei na primary, sa qai gole vei na secondary, gole sara vei na tertiary. Da marautaka vakalevu ni levu vei ira na marama kei na turaga era cavutu mai na vanua vakaturaga o Namosi, era matataka tu na veitabana kecekece qo. Wili tale ga kina vica na nasi, sa ra tiko na veisureti me ra na gole tale ga mai, me ra na mai veitalanoa ena ivatavata qo. Vinaka vakalevu Maria Dauvece Navuka, bula nako Raivaqa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, loloma sara vakalevu, vei Nau, ena nomudrau vakarogo tiko mai ena gauna nikua. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai Raivaqa. Dou bula nako Raivaqa Katarina Naituva, dou bula vinaka tale ga Karua Dilidia, bula vinaka tale ga Raivaqa Maritina Butunitakali. Vei kemudou kece na Takona Lavonu sema tiko mai, Raivaqa Maria Walolo, dou bula vinaka mai Okaladi, kia ora, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Raivaqa, Oka Nacola, vei kemudou na veiwekani mai Serua, ena nomudou bau tiko mai na veilaquaki ena gauna nikua. Vinaka tale ga vakalevu noqu isa, o Femia Bera Camaitoga, vakanakonako taikoko tiko ya Raivaqa, noqu isa, o Femia, ena nomu veiqaravi tiko na Fiji Early Childhood Education and Association. Ena Viti taucoko, ena nodra qaravi tiko na veiqaravi ni nodra qaravi na gone. O ira na gone muri vuli, ni se bera na nodra cabe yani ena me ra lai vuli ena kalasi dua, e. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni taucoko sara, ia ni kakua ni leqa, ena loma tale qo ni 45 na miniti eda na gade tiko kina ena koro Waivaka. Mo ni qai sema tiko mai kina, ni na se da mai veitalanoa tiko kina kei na turaga director ni Energy Fiji Limited. Eda na mai veitalanoa tiko kina ena yakavi vinaka nikua ena 8 na kaloko na gauna mai Viti, o Mikaele Belena. Au sa vakamau tiko yani vakalekaleka vei kemuni, toka tale mada na ti, vavi tale mada na bani se sikoni, me dua na bilo ti katakata, ni bera ni o ni sema mai ena veitalanoa tale ena 8 na kaloko. Vinaka vakalevu, au sa vakamoce tiko yani, vakavinavinaka sara vakalevu vei Rosalinda Lovo Walolo ena nona matataki iratou tiko na cakacaka ena ulutaga vakalawa. Da marautaka sara ni mai vosa tiko o koya ena vukudra na lawyers kei na tabana vakalawa, ia o koya e vasu tiko kei na mosi e gone yalewa ni Wanadiro, ena yasana vakaturaga o Serua. Au sa vakamoce yani, vinaka vakalevu, ni moce mada.